Amahoro y'Imana nabe mu banyu no mu byanyu. Nitwa Sabasi Nkuru Nziza, umukinyi, nkaba ni najewe ndabategurira Ingaruka Series. Ndi umuyobozi wa GN Films. Hello, hello, shalom, shalom, muraho? Nizere ko mumeze neza, nanjye ndashima Imana. Ni Mimi Miheye mu Ngaruka Series, muzi nka Diva na mu mfonyapfonyo Diva. Ni Nohia muri Ingaruka Series. Alo, senge. Okay, nanje nitwa Kanyana Yvette, ndi umukinyi mu Ngaruka JN. Nanje ndi Pasteur Solange Emirimana. Nitwa Egide Nzigimana, ndi umukinnyi wo muri Ingaruka Series. None nanjye mugomba nivuge, ndi senge, ndi nyogosenge. Ndi mu Ngaruka Series. Nanjye nitwa Inamahoro Diane. Nifadikanije na GN Films kwifuriza Noel nziza n'umwaka mwiza mushasha. Uyu mwaka uzabera amata n'ubuki, muzobonemo ibyo mwasengeye byose. Numva mfise umunezero mwinshi cyane wo kwifatanya hamwe na GN. Twagira tubipfurize Noel nziza. Ni umwaka mwiza, ndabakunda cyane. Uyu mwaka wa 2024, Imana izibagasarize, ibahe umugisha, ibahe amahoro, ibahe no kuramba. Ni ukuri nibyo ndabifurije. Nagira nifatikanye na GN Films mu kwifuriza Noel nziza. Umwaka mushasha mwiza. Muzogiremo umugisha. Imana yaduteguriye byinshi muri uyu mwaka, tuzobisanga ibere twese. Turabakunda. Bandanya mubana natwe mu Ngaruka Series, turabakunda. God bless you. Muranirwa muri byose. Peace. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Twebwe aba GN Films turabipfurije Noel nziza n'umwaka mushasha muhire. GM Films, bonus films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, double favor without limits. Ubuzima buguha icyo wabubikije, ubuzima buguha icyo wabubikije. Iyo ubikije neza, buyiguha n'inyungu. Hari ikindi kintu wari ukwiye kumenya: Imana itanga idatowe itera iteka, kandi igatanga idatoye ku butoni, ntirobanura ku butoni. Nanjye yahavuye inyibuka, impindurira amateka, ihindura kahise. Erega umutima wizigiye Imana ntuzokwigera umaramara. Ariko ibyo bindi vyose wizigiye canke wishimira bisa no guhahamira umuyaga, kuko birashonga canke bigasha, bigatumuka nk'umwotsi. We ntibashaka kumamira, akiragerageza. Can you try, please? Please, can you try? Gerageza kumamira, ubona aho bishobora kuba ku isi no kwitonda. Yvette, akandi kubyo ngiye kuzana indya, wari usinzi icyo ngicyo cyose. Nori. Nori, urakoze, urakoze n'ukuri kunkoma mawe. Ega burya je ndumiwe. Ya. Oya. Oya, Nori. Yo. Ndagiye. Yves, none ko nzi ukunda kurya, uragiye ingizi usize hano ku meza? Eh, zari zihiye. Zari zihiye nyene. Oya, Nori, nzogaruka. Nzogaruka. Uno musi nukuri. Oya, nzogaruka ntabara. Je nzogira uwundi munsi, ni ukuri. None ndagiye. Bye. Ufashwe n'ibiki? Bye, oya. Ibintu biragoye. Oui, papa. Oui, papa. Ni sawa. Mbega ko nagusize mu uryamye, ntiwaje mu kazi n'ubu? Papa, nashitseyo kera. Okay, madamu, ndakubarire. Ndazi cane kuri vie responsable. Yego. Ndakwinginze ukore neza, ugire umwete gusumba uko nakuzi. Papa, ndagerageza. Yego. Ubona ko Sabasi yagiye akora neza, nagomba kumusumbya. Wowe ndashaka kumusumbya kabisa, uzanye kandi waramaze iminsi ahugaye, ukora neza cane kandi wibare cane bikwiye, sibyo? Papa, Kingi ni umunyamwete cyane. Kingi nari namushikiriza, ariko ndagerageza nka Diva, sibyo? Kumusumbya rero ukajya nshaka kurushe. Ndagerageza nka ka Diva kawe nyene, karaza kugerageza, sibyo papa? J'ai confiance. Ukora akazi, wibare, abandi ni benshi. Merci papa, merci papa, akazi keza. Twese twese, merci beaucoup. Bye. Soso wanje, nari ndagukumbuye cyane. Imana irakoze. Ni ukuri ndaho, ndashima Imana. Hewe erega, je naraye ntibuca, je naraye ntibuca. Nakize kumva yuko wavuye mu Rwanda, nca ndavuga nti reka nze, kubera nzi yuko waje uzanye amakuru mashasha. Vyagenze gute urugendo? Nibiki? Mbwira, vyagenze gute kusa n'umuntu uri kuranca intege? Sha Soso, Imana yaranzigamye mu kugenda no mu kugaruka. Rero muri make urugendo rwanje rwagenze neza kuko nashitse amahoro, ariko burya ivy'isi n'amayobera. Kingi wanje nari nagiye kurondera sinigeze ndamubona, ahubwo amaso yanje yabonye ibyo ntari niteze kuzobonera hariya. Turamukeneye, sibyo? Umva, ndakubwira ikintu Didi, wanyibeshe ko cane. Ndi Umurundi kazi y'agaciro nk'umukobwa, bisa navyo uriko uravuga. Watakaye, wazimiye. Ase. Diva si ukomeze. Uretse ikindi nacyo, ngomba gusubira ibijumbura mu maguru masha, kuko ndabona w'intumbero wari ufise kuri Diva. Kameme, ntabwo turi abana. Nse urasubira i Burundi usize gutya kweli? Ngo ngwiki? Nyine. Urazi ko wubahuka. Ko kwigira nk'umwana, ariko reka twinjire, ariko ngusobanure. Reka nanjye ndamukeneye, twese dushaka ukuntu tumushakisha, sibyo? None umushakira mu cumbi wanje? Umva, injira mu nzu dusobanure. Hava ninjira he? Winjira he? Nyine ngusobanure. Ahubwo nigenda. Gusobanure. Ako injira mu nzu. Didier, ndakwinginze Didier, ikosa nturikore. Gusa Diva, waretse ko tutari abana? Didier, ndakwinginze, ntukwi ndakuba, ndakwinginze ntubikore. Ntusubone urundi umwana mubi kweli, twigire nk'abantu. Oya Didier, mbabarira nukuri Didier. Ntacyo bitwara ariko. Oya nukuri, mbabarira Didier, mbabarira usohoke, mbabarira nukuri. Soso, uramaze kubona ahandi umwana arira nyina ntamwumva? Soso, nibyo byanshikiye. Soso, narahuye n'ibyago, kingi wanjye sinamubona, mpura n'umuntu arankorera ikibi, ariko Imana ntigera ituwayo. Nubwo nari mu byago byinshi, Imana yabanye nanjye. Imana yarungitse umumarayika wayo araza arandokora. Ariko ibyo byose, nashyitse ino kuko kingi bambariye ngo ari ngo yaraje mu Burundi. Nshitse ino ndamurondeza ahantu hose hose, ndamubura. Sose, ubu nabuze imbwa n'imbwebwe, nabuze icyo mfata n'icyo ndeka, nabuze ayo ncira n'ayo mira. Soso, ndetse byanse kingi wacu. Soso, ntushobora kumva ingero ndamukumbuye. Basi aho ari hose, Imana imungirire ko ndamukumbuye. Diva, komeza wihangane. Rega ibintu byawe wowe biri mu Imana, bizogenda neza. Wowe vyotuma rega yuko uri no mu vya papa wawe sha Diva, kuko urabona ko urabayeho neza. Jewe muga nubwo ndiko ndakuremesha, ibintu vyanje vyovyo ni ikibazo gikomeye. Diva, jewe aho urugamba rwashushe. Diva, ushobora kwibaza ingene je noguma ndaraguza, nkaguma nsaba indaro muri iki gisagara ca Bujumbura? Data nanje ndi mubo yavyaye kandi yaranyandikishije. Ga Diva, sishobora kwemera yuko Yvette aguma ari mu matungo ya data ajya wenyene, nanje ndiko ndasega indaro. Impuzu mperuka, impuzu wankuriye. Diva, sishobora kubandanya mba muri ubu buzima. Nanje ndi umwana nk'abandi, nubwo noba navyawe kuwundi mugore, ariko nanje ndafise uburenganzira ku bintu vya data. Yvette ubu ariko arapangisha amazu, abayeho ubuzima bwiza. Nanje nzokomeza kubaho muri ubu buzima gushika ryari? Diva, je nagira ndagutera inkuru aha anye. Jewe na jenje ukumva nuku ngira ngende gutenera kwa senge, vyase yuko adutunganiriza, turitura ubutungane. Vyanse yuko aduhuza na Yvette, nditura ubutungane. Igihugu kirimwo abagabo barashobora kudutunganiriza. Sha Soso, nimba ari ukwisi atari yacu, twica ko tugenda turi ingenzi, ntakitagira kugira ngo tubabaze. Ariko icyo kintu cyo kuza kwitura ubutungane ndakigushigikiye, ariko genda ubanze kwa senge. Senge hari igihe yomuvutanisha. Nabikora tuzoshima Imana, natabikora nawe ndagushika ibyo kwitura ubutungane. Ni gute umwana yaguma yerera nkaho umenga nagiriye ava niyaja, kandi uri umwana na se akwemanga kandi yaranakwandikishije? Icyo kintu ndagishigikiye, genda ugikore, genda ugikore, kandi Imana izobana nawe. Hama ivyanje navyo nyene Imana izobikora, nitabikora naho nzokomeza nihangana n'Imana ko utayitegeka ngo kora iki. Gusa nyene inkomereze umutima kugira sinzokwiyahure pe, kuko kingi ndamukunda, kingi ndamukunda. Sinumva ko ushobora kubaho ubuzima bwiza gutya nuvuga ngo ndi mu vya papa, ngo ndi mu vyaye. Ariko ibi byose ushobora kubibamo ariko ata mahoro ufise. Kandi ikintu ca mbere hano ku isi, ubutunzi bwa mbere, ni amahoro yo mu mutima. Nawe jewe Mana ndarushaka. Oh, Yesu Kristo we, Yesu yodutabara wenyene. Ubuzima buguha icyo wabubikije. Ko mubyemeye, nimubanze mufatane amaboko, duhane indahiro kugira ngo bane banje nimwahemukira fide wanje, isi nayo izobahemukira igihe mutazoba muzi nabi. Nyumviriza mwabikoko. Wumvise cya gihungu? Sinakubwiye. Wowe nakubwiye tuti iki urahari uvuga ngo ninde ninde. Uriko muhangisha kunyica, uwapfuye ejo yaboze. Reka ngende. Iyi mbwa itumba, iyo mbwa itumba, iyo mbwa itumba yaje yimutse hafi yako. Ewe. Nyumviriza mwabikoko. Amatwi y'intungwa yumva yokeje. Wireme. Yego, ni sawa. Mbe uzoza ryari? Oya, rabo nyaruke kubera jewe mbona umenga wantanye n'akazi. Hama Remi. Yego, turekanye n'ivy'akazi, hari nari nifuza ko woza tukajana ruguru. Yego. Tukajana kurondera filime. Je maze iminsi mbura amahoro, maze iminsi ntasinzira, ijoro ryose ndarankanuye. Ryo mwe ukuvye, oya, reka kuca umbwira ngo ivyo shaho ivyo oya, ntaho bihuriye n'ivyo. Ego. Oya, uko bigenda kose finire twasangiye kw'isahani imwe, kandi urazi ko twakuranye ata kibazo na kimwe yaraduteje. Ego, uko vyogenda kose twoja kumurondera kubera twaramuhemukiye bihagije. Wewe nimba utazoza, je nzokwijana basi, nta na kimwe, kuko je maze imisi mbura amahoro, nguma ndavyumvira. Kandi wibuke ko hari n'amasezerano twasezeraniye mama twayarenzeko, kandi wibuke ko twari twamwemereye ko finire tutazobugira tumuryagagura. None yapfuye gukura ikirenge apfuye, natwe ca tumusimbirako. Oya, si kuvuga ngo nuguhaga sha, reka sha ivyo bintu. Kandi ivyo oya, je vyose sindabikwemereye. Je nzokwijana basi. Mbega uvuga uko hoho irya nzu twamwirukanyemwo ubu iriko itamwo ko itamwo imiserebanyi gusa n'imbeba, nazo ntizogira ntizoronka n'ivyo zirya. Wanka wemera, je nzogenda. None niwe uriko urambura amahoro kare, jewe ntara ntasinzira, umenga ni deni ndamufitiye. Iminsi yose mw'ijoro indoto nta sinkisinzira. Rega ngo ndahaze, je nzoja kumurondera rero ivyo. Kandi ntusure oya ncaje, oya, utaje je nzokwigira he nani kirankopiyeko. Ni wowe Noria? Yego. Oh, uri keza disi. Ngwa mu nda rero ngaho. Ah, ni gute? Ego. Ndakubaza, abandi niho bari? Niho bari. Ariko sinakumenya. Ntaco uraza kumenya hanyuma, sivyo? Bo karibu rero. Urakoze cyane. Akana keza bwiza. Merci. Karibu. Merci. Mwari muri aho none? Natwe turaho turashima. Ndaryohewe cyane no gusubira kukubona, imyaka yari ibaye myinshi. Hari aho unzi? Cyane nyine ndakuzi. Hari uyoberwa umuryango none? Rega je ndi umukobwa w'umuhisi Charles. Yego. Charles? Yego. None Sa. wewe uri Solange? Ndi we nyene. Wewe uri Solange? Eh. Usigaye ungana gutyo? Eh. Yo, egera uzi ndamutse yo mukama wanje. Amahoro neza. Mahoro cyane. Mahoro neza. Mahoro senge. Mahoro neza. Mahoro senge. Mahoro cyane. Eh. Yego senge. Warakuze mana yanje we Sora. Ariko mana ndaramvye kubona Solange wewe usigaye ungana gutyo. Hewe amakuru y'iyi myaka. Basha ndaho. Ndaho mubi. Mubi? Oya uri mwiza. Senge urabona mbayeho ubuzima bwo kuguma nangara. Senge ubu je sinari nzanywe na kamwe. Nari nje ngo udutunganirize. Sinshobora kuguma mbayeho ubuzima bwo kuyerera nsaba indaro. Kuva data apfa urabona yuko ntigeze ndonka umuntu n'umwe ashobora kwiyokipa ubuzima bwanje. Burya na mama yahavuye apfa. Senge ntabwo vyanyoroheye mu buzima. Hariho ibintu bimbabaza. Uravye ubuzima mbayeho kuva data apfa na mama akagenda, senge nabayeho ubuzima buteye ubwoba. Sinzi ukuntu numvise yuko waje. Burya kugira nshike ngaha ntivyanyoroheye. Narabajije igiti n'inyoni kugira nshike hano hantu. None gasenge, burya jewe noja ngaho nkanezerwa, burya jewe noja ngaho nkabaho ubuzima bubi, mu gihe hariho ibisigi vya data, mu gihe Ivete yicaye adibamye abaye mu butunzi bwa data. Nta mwana n'ikinona, ivyo murabizi. Nanje ndamaraso ya Charles. Aricaye aradibamye, amazu ariko arapangisha, ariko araronka amafaranga, yanduza asubira, arya afenkenya wenyene. Jewe ivyo bintu ntoshobora kuvyihanganira. Rega senge nta mwana n'ikinona. Ivyo sishobora kuvyemera. Ndashaka yuko wowe nyene udutunganiriza. Senge duharure ko noba ndi umwana wawe. Bishitse ukansiga mw'isi, uryamye mu mva, uzi yuko uburenganzira bwanje atabwo. Ibisigi ataco biriko biramfasha, ndiko ndaturatura nkaba ndi umwana wawe. Eske woronka amahoro uryamye uri mu mva? Ivyo bintu vyo gutera umunezero nawe uri umuvyeyi wanje. Senge ndakwinginze iki kintu gifate mu ntoki, kuko nta mwana n'ikinona. Senge turi bene mugabo umwe, nta kuntu Ivete yoguma adibamye mu vya data. Senge iki kintu gifate mu ntoki, nanje ndeke guturatura. Solange, nabyumvise, ukuri nabyumvise, nabyumvise. Urakoze se. Urakoze, humura, urakoze ukuri. Nk'umubyeyi yateye igise, ntiyo kumva ayo magorwa yose wabayemo ngo abyihoze cyangwa ngo abyigumitsemo. Ariko icyo ndakwemereye, ngiye kubikurikirana, hanyuma na Ivete nzomurondera tuvugane, ariko sinzotera ndamutera ubwo nyene, nzomugenza buke buke kugira ngo tumenye n'ibindi byihishije inyuma kurusha bijya wowe uzi, kuko musaza wanje yararondera cyane. Urazi ko yari umunyamwete. Rero Ivete niyaramuka atunaniye akatwankira, nzogufasha, bibaye ngombwa twitware, twiture ubutungane. Ntukisonzanye, ntukingendanye gusa. Ariko jeho hariho no gukosora ikosa. Noria, ngo hano mwana. Nori, turonse igitangaza hano iwacu. Uyu ni muvyara wawe. Kuzine? Bije gutega mama? Avukana na Ivete. Tubona ko basa. Mama Ivete? Burya amaso yawe araba gute? Uriko uraraba uyu na Ivete ubona basa? Nanaka. Ahubwo turabe ubona gute? Asa nanje? Ubuzima buguha icyo wabubikije, ubuzima buguha icyo wabubikije. Oui. Oya, nta mahoro ahari, nta mahoro ntayo. Ariko Gadamuwa, kumbe ibintu byose twayaze yari amasigara cicaro, kwari ukunyikura gusa kugira ndakuve mu maso, kuko sishobora gutahura ingene jewe washoboye kumpenda ngo uraza kumuvugisha, none ubu ndi muri wa muriro nyene wa wundi nyene. Réellement, qu'est-ce que t'as fait? Ndakubwira ikintu kimwe, nabibonye deja, n'ubundi ko ndabibamwo, nta kintu na kimwe wigeze umfasha. Kandi nakubwiye ikintu kimwe, jewe ndi décidée, wewe ushatse uzomfasha canke ureke, kuko n'igihe utomfasha papa wanje ndazi ko nzomubona. Kana kundi ngerageze irigira kandi ndamuvugishe, kumbure niyoroheje ngira biraza gukunda. Ariko ico nakubwira coco, nawe buritegura ko ndabibona, sinzi ko aza kunyumva. Sawa, reka ngerageze irigira kandi ndakubwira uko vyagenze. Urakoze senge, azi ukuntu nkunda akagori cyane n'ukuri. Urakoze. Nanjye nta no gukora ku rumenyetso rero naha. Urakoze senge, gusa je ibigori vyokaze ndabikunda, gusa ikibazo iyo ndiye vyinshi birakunda kumera nabi nkaguma niruka. Wiruka uja he gayive? Umva senge, nawe ntawe utuma uwundi. Senge, niyo urwaye, senge, baragusengeta bakakujana ukigirira, ntawe ugirira uwundi. Senge wanje, nukuri, senge, nukuri. Wenda kwizeye vraiment, nkibona appel yawe, inoti ibiri mbashitse uno munsi. Déplacement arigoye, ariko nemeye mfata taxi, nukuri, kugira ngo ngushikire kare. Senge, umbwire ico kintu ndagusaba. Ishuha ryawe rero rirantwenza, ngoma ndakubwire. Mbwira ico kintu, nukuri wesha senge ndakwi. Senge, ibi ni biki? Senge, ibi, senge, ibi ni byo jewe wari umpamagariye kweli ibi? Ariko mana, senge, mu byiza byose nagukoreye, by'ukuri iki nico ciza ubona ko wonyitura? Nkukorere ibyiza, unkorere nabi. Gasenge, ariko gasenge, uyu muntu ubona angana uku, uriko avuga ko ahari atajya, ahari ntajya. Uyu ntuna kumenga yamize imvubu mugamana, mbona angana na wewe. Burya murabizi na nyemwe. Ive, ndakwisabye, ugira uburantuka. Ive, uyu musangiye amaraso, nimusangiye nyoko, mugabo musangiye so, bisigura yuko udashobora kumwigiza inyuma, ntibikunda, kuko arazwi n'amategeko mutamara mwemeye. Icyo uhindura ni iki? Senge, ashaka amenywe n'amategeko, ashaka amenywe na wewe, jewe sindamushaka, sindamukeneye. Dusangira amaraso, mugabo ivyo kurya ntabyo dusangira. Ive, naho wikumagura, umenye yuko wari umuvukanyi wawe, umenye ko so yapfuye amwandikishije kandi aramwemera, aca aramwerekana n'umuryango. Yego, yamuzanye ateba, ariko aramwemera, bisigura yuko mutegerezwa kwaza hasi amatungo y'umuryango. Wikumagura, usubira wanka wemera, itunga mutegeza kwaza hasi. Sishobora kwemera yuko umwana wa musaza wanje aguma yerera hanze kandi nawe umerewe neza. Nkenda bakunda mwese, atanumwe nciriye hagati aho rero. Ariko mana yanje, senge, ibyo sinshobora kuvyibasha kuvyemera. Ego, dusangiye papa, Ariko je mama wanje niwe mugore mukuru, niwe mugore wo mu rugo w'isezerano. Ni ukuvuga ubutunzi bwa papa ni ubwanje, ariko si ubw'uwo mukobwa w'ikinyendaro. Erega yavutse hanze, ntiyavutse kuri mama. Nico gituma tudashobora gusangira ivy'ubutunzi papa yadusigiye. Kandi umviriza ndakubwira, ego nivyo dusangiye papa, ico ndacumva, kandi nayo maraso tuyasangire. Na data wa twese wo mw'ijuru turamusangiye, aragahora ku ngoma. Mugabo ikintu ukura mu mutwe, ikintu cyo kuvuga ngo imitungo ya papa ngo tuyisangire, Injya, amazu, iki ntigikunda, ntigishoboka, ntigishoboka. Enda wereka dusangire gupfa, muga gukira no. Ariko je mbona atashoboye, naho uri mbona ufite agase n'abantu. Ive, tegezaho. Oya. Ubu ni mwene so kandi musangiye byose. Ntuvuge ibyo, ntumurimite aho, sindahakwemerera. Ni nyogosenge, sindabemerera. Senge, waruranguye, senge, waruranguye. Umva ndakubwire, je nkiri Ivete, Ibintu ushobora kuvyemera, iyi ni imitwe mwarimu yi. Ibi ntivyokunda, ntivyoshoboka. Benda nagiye kandi, ego nukuri kose unambisave abona. Senge, ni ukuri kose ndakubwire, siko nticokunda, nticoshoboka. Je nta muntu andaba ku munwa aje ngo dusangire imitungo iwanje. Akizire ndokubita ku ntoki. Ive, ubutungane buzokora, reka gutata buragi. Senge, ni ukuri ndakurahiye he, ntibizokunda, ntibizoshoboka. Jewe nta muntu aza kumvugiramo ngo kizire, kiziririzwe, ni ukuri kose. Ego kweri. Agashiramo ukuboko ku isahani iwanje, sigukubita nikuvuna. Kandi akubwire, nugupfa hazopfa umuntu, nugupfa Imana he kizire kiziririzwe, nugupfa hazopfa umuntu. None ivyo uzobigira imbere ya sentare? Iki sentare yehe, naho ijuru ryokoroka ntirushobora gusangira nawe, ntirushobora. Jewe hazopfa umuntu, je ndabikubwiye. Ah, ndavyanse senge hashake hazi ijuru. Abona jewe ndavyanka have. Se ubwo urabona uyu gapiripiri je tuzoshoborana? Senge, rabizi ingaruka z'uko ababyeyi bagenda baravyaragura aho babonye hose. Senge, none nije nakoze icaha kuba naravutse? Uyu gapiripiri ubona tuzoshoborana, gasenge? Sora, kuko imfise nuhumure, nzoguherekeza gushika mu butungane bugutunganirije, kandi ntugire ubwoba ko nkiriho ntaco kibaye. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits.